Oh, taluh semu. Taluh goréng. Sian. Aruh. Tumbén maan ngayah dini. Oh. Penontonné wayah-wayah. Andos nih. Dionas ibuné baju putihné betén, Kak. Pedalem tukang kursi, bén mani penyilin kursi panitia. Amat gedén ibu tuh. Don, sang manci, Don. Sang pedidi ngemel-mel nih. Iya. Tadi aluh kéto. Kang remesu. Antam sang nasinya. Penabuh nu magamel. Harus ngigel nang bedik. Nén malu. Engké. Tumbén cang ngayah mai. Nih, kan? Matiang. Sing kéto. Tumbén cang maan ngayah mai. Tumbén, apa ngayah tumbén ci ngayah mai? Mara ada nak ngorin, wé. Dong uling pidan sing ada nak ngorin? Sing, tiang wau nih, Ibu, mara orin. Nggih. Blon, kenapa ci mara orin no? Kenapa ci mara orin? Karena Karena? Mara nak nawang dini. Oh. Yé. Ci kal magamel, ci kal ngigel apa sing? Ci orin, ci orin ajak jero budi ya busan. Inggih. Nah, ada gamel leng ketelu. Tetelu ada gamel bondrés. Tetelu? Aw, pang sing pocol taun penabuhé muruk pang ci nawang. Di gumi dini kan mau di Bedahulu ada kéné. Iya, taun penabuh muruk. Kéné kembang nganggo genér, ngecer keguntang. Keguntang. Né madan wayang. Wayang? Wayang mewong. Wayang wong, wong apa? Wayang. Oh, mati mik wé. Wayang mewong. Bedakan nah, ada né madan wayang wong, wayang pemuwong to beda to. Oh, beda. Beda. Ada cang patuh, cang nak kenyang jak jero bidi ya. Nggih. Iring wayang mewong kenyang. Yén wayang mewong. Saya jero budi to. Dia mokoh to. Cara céléng kopané to. Wih, sing dadi kéto. Oh, tengké. Tengké yo ngapa amplop. Oh, yo ngapa amplop? Ampura jero budi. Sing wayang. Harus bagus-bagusin ya dini. Nah, mih, tumbén apa tukang kapoh jegég wé. Hah? Nyén lah. Hah? Mau, eh? Alah, kau tunang nih. Alah, kakak ipar. Kakak ipar. Entole, saén goban beliné ajak goban ci joh. Sing joh. Oh, adéné to besain goban beliné jak goban ci to joh. Sing cocok ci dadi kakak ipar yo. Adi bisa ci ngorang kéto. Boleh ci kejengit ci mencelep mai. Oh. Yo songjitné duri. Ci songjit ci di depan. Joh. Sing ngidang. Cina lagi songjit. Nih. Porno kok, Dek. Menapa dan to? Sujenan perut. Bah. Sujen perut. Tumén jani jangan nulis sujen perut. Pokoknya ide banyak nomor BH. Wéh. Wéh, wéh, wéh. Wéh. Nomor wo. Wo. Nomor wo. Nomor wo. WA. WA. Bacané. Wo. Eh? WA. Bacané. Wa. Adi wa di en Bali to A to O. A to O. A. Dadiné? Ao. Milu jang buta. Wih, moni raga matur nih, sing maan perkenalan, perkenalan apa nih? Ih, perkenalkan diri. Ao. Tawang aja semeton di bedahulu. Ao, cara pepatah ngorang, eh. Tak kenal maka tak sayang. Yén sing kenal, sayang-sayangan. Sing gitu perkenalan di malu. Inggih semeton titiang sané wénten riki ring bedulu di Merajan apa adané? Merajan Gedé. Merajan Gedé. Agung. Agung. Cenik. Hah? Hah? Arya Pengalasan. Arya Pengalasan. Ngerti, Ci? Wasta titiangé Ida Bagus Klepon. Yéh. Hati alep Ida Bagus Klepon. Ijo makecerotné. Di tengah, makecerot masa di sisi. Ih, cak encang sing. Engkén. Encang kanggoang cang di sisi. Adi kéto? Gedé tanggung jawab, eh. Ih. Sing, udah klepon maksudnya. Oh, klepon seken, eh. Klepon seken. Oh, Bu Ci perkenalkan diri. Oh, cang jani. Yé, iki koné dulu tuni ci beton ini sing Sing, cang kéné orang jak jero budi, yé. Engkén. Lén benjep ngigel. Sing cang ada orin perkenalkan diri. Nggih, perkenalan malu. Ngomong cang sing sebenarnya perlu nih. Dona ci ngomong, idup dona, eh. Ngapain ci nage? Ses. Antem cang nasi. Sing dadi gitu. Perkenalkan, Om Swastiastu. Eh, bisa komen kan Om Swastiastu jadi Om Swastiastu. Né paling malu orang ci. Engkén. Né, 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 mok né. Cen mok. Wih, to pedé. Wih, main to ngeleng, wih. Wih. Main, Bang, main to ngeleng. Eh, wastan titiang Solin nggih. Ah, Ibu, titiang Solin, titiang kaki Solin, 12 umuré, Po. Bener tiang ngomong aja, Ibu. Ibu kuda umuré? Jodoh. Jodoh cang jak Ibu tuh. Jani jangan jodoh. Tak jadi cang orang. Nyé. Bodoh. Piling cang dam cang. Jodoh. Jodoh tuh artiné. Artiné? Jodoh tuh rasa sayang yang sama. Misi keju apa sing? Eh, rasa ya, sing rasa, rasa-rasa. Rasa. Tuh, apa misi keju apa? Kéné carané, wé. Nih. Tuh berasa. Mangsit. Kang Cinawang tuasan. Cinya aja ibu tuh. Nya. Eh. Bu, Bu, nya aja nih, Bu. Bu. Eh. Eh, Plon. Oh. Mbok untung jangan ya aja ibu tuh. Untungan di pertama. Untungan pertama. Oh? Nikah. Nikah. Abangé cang gula ajak ibu-ibu dini. Hore. Wis. Yes. Gula, resepsi. Gula, resepsi. Eh, resepsi. Harus kalian bungutnya berarti resepsi. Apa, Bu? Resepsi. Are, resepsi. Nah, tuh, Biong. Resepsi. Ben mana amplop? Ben mana amplop? Wis. Yes. Amplop dini-dini tuh sing telu. Sing telu. Nak sugih-sugih di bedahulu. Sugih. Sugih. Terus? Suud resepsi. Suud resepsi. Bempok mana paling baik? Wih, apa tuh? Ses nyekah. Oh. 400 man. Eh, sing dadi ci ngomong kéto. Engkén? Yang memvonis hidup dan mati itu hanyalah Tuhan dan Ida Sang Hyang Widi. Cang sing percaya. Oh, tadi tepuk kaki malu. Eh, tepuk tangan tadi. Eh, cang sing percaya jak munyin ci. Adi sing percaya ci. Oh, nah, nah, tepuk tangan. Nah, terus, terus, terus. Pangajik kanyal lima. Jangan memel ini paling. Engkén to. Ada nak demo ditu, wak, wak, wek, wek, wak, wak, wek, wek. Iraga. Engkén? Apa lagi? Hah? Mi. Mi, eh? Mi. Mi jaga. Apa alisé? Eh, Plon. Apa alisé? Mi, eh. Ijo kejang. Nah, nah, udah, ini udah, udah. Mengkeb mi cang protes aja nih. Adi kéné pun mi, eh. Engkén? Ada rasa mangsit-mangsit. Ci sing nawang. Sing nawang. Wih, limang tiban sing ngumah saput cang né. Astagfirullah. Sing kéné, Plon. Karena apa sing ngumah cangé? Karena apa? Limang tiban yang lalu. Yang lalu? 10 tahun cang bo nyemak saput né. Hah? Limang tiban yang lalu émén cangé obak ajak pekaseh. Aja nyén? Pekaseh, eh. Ini mana gitu? Weh, ngak ngelebang bi né. Oh. Ngelebang bi di apa dané di tukadé. Émén cang manting kemo seni kaon. Manting? Oh. Seni kaon? Kadéna sakti émén cang, eh. Si, sakti émén nyi. Kadéna sakti jak pekaseh. Terus? Celep mo anun cangé, saput cangé kocok, oh, di tukadé bangka bé konyang. Bé bangka? Oh. Mémén ci do. Eh, ci madak émén cang pang mati ya. Sing cang madak mémén ci do. Sing kebenengan jani émén cang idup, émén ci nu idup. Adi mémén cang udah kabeh. Cang matakon émén ci nu idup. Nu. Pang nyilih pok nah. Pang taén cang nyilih émén ci pok. Mémén ci nu tegeng mémén cang. Ci dah nyilih. Aing. Hah? Aing. Aing tuh kéné, eh, kéné aing tuh. Sing kéné. Aing. Kéné carané, Plon. Én ci, cing dot nyilih émén cangé. Oh. Bang cangé. Bang. Ci dot, cang dot nyilih émén ci. Maka bang, cak ada dong, cak. Deal. Deal. Tidak dong. Émé peturu émé. Nggak ada dong, cang segar cuma mémén cang sih. Oke, ini émén ci ya. Hah? Ci keuntung ci manda dong cang no. Apa untungnya? Man ci kebas. Ngaben. Adi bento di. Kéné, kéné. Do cang bang dadong ci. Hah? Kak ci cang bang nah. Ci doyan? Sing gitu, non ci kenapa cang lagi kak ci? Kenapa? Kedis cang mbok ajan di kéné. Dicari, eh. Anggo ci lelakon. Ah, anggo cang lelakon, kak ci. Anggo ci lelakon. Bani ci jak kak cang, eh. Bani. Kak cang apa mati? Sing. Sing, Plon. Sugra Betara Hyang Guru. Wong kok jadi ya Betara Hyang Guru, kok? Titip salam aja. Ngapain 15 tahun yang lalu? Titip salam cang aja. Cang dadi saksi nih. Ci sing milu. Ci cang sing milu, Plon. Benyo dini nak kan ngelah adi jegég o. Oh, ngelah adi jegég o. Pang tawang aja penonton, benyo nak ngelah mesti adi jegég. Ci, ajak ci yo mai. Ajak cang di Cang bongorin ci busan do ajak yo mai. Udah do. Ya lemo inguh-inguh tuh. Udah cuma dah ngerti ninguh. Tapi biarpun ya inguh nak makejang bisa. Bisa nih? Bisa yo. Pertama. Pertama. Ngalih janda dua. Nelu. Enggak. Aden benyo kan luo nih. Oh, luo dia. Ngalih duda. Oh, aden cang ngalih janda. Duda. Jadi gini. Oh. Gue nak adi. Adi. Adi, adi. Ayu adané. Ayu. Ayu, bangkai boleh. Ayu. Iyu. Iyu. Ya. Ya. Ye, nyén? Oh, Ayu adané. Eh, madan Ayu. Ini ibu nih. Wih, puber kedua ibu nih. Nyén madan Ayu? Nih, ibu nih madan Ayu. Kawan ci Ayu. Nyén? Ayu tanya bareng-bareng. Yuk. Ayu. Sama Ayu. Ayu sekarang. Yuk. Yuk. Ayo. Eh. Yuk, Lulu. Wah. Ciek, ciek, ciek. Cara kuluk kemplang, eh. Hah? Itu bu kuluk cang kemplang tuh, plong. Sik, sik, eh, sik. Tiga, tiga. Boring, cang. Bukan. Panitia busan. Segeh agungé maluan aturin. Maksudné kéngkén, maksudné kéngkén, maksudné kéngkén, orang aturin segeh agung kéngkén maksudné. Pang sing, pang sing, pang sing, pang sing. Cepak. Oh, ngomong gitu, sih. Pang sing, pang sing gitu, Pak. Pang sing. Pang sing kerauhan. Cak aja ya perawatan kéné ngelah adi juga kéné orang kerauhan ya perawatan tidak mau kali, tidak mau, tidak mau kalinya sedang mau bayar, kita ngerti dah, ngerti dah, ngerti dah. Eh, eh, kéné adéna. Kéngkén. Teka lé nyi ngigel dini. Ah, kéngkén. Ke pasih nyi. Ujang ke pasih oréna. Lukat bungut nyi ditu. Bungut, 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 ngorang perawatan, ijang aturang ayang awang-awang ngorang bungut. Ci dadi sing kasar ngorang bungut. Ajan oréna nyama beli kéto dong ngorang bungut-bungut kéto, nah beli. Harus halus ci ngorang bungut. Oh, boleh, cang. Kéné contohné. Kéngkén tuh. Yuk. Iya. Bungut. Eh, aduh, itu tuyul. Bungut. Bungut. Pang halus tuh. Ini cara duba-duba gue pancing. Yuk. Iya. Nah, pusuang ibanye. Kal pesu jani, kal pesu jani, kal pesu jani, kéto. Ah, pesuang manyi. Tolong nyi penonton nak menunggu adin cangé. Oh, kéto. Ah. Oh, yén ngorin jak kal pesu jani kéto, tunang yangé, tunang yangé ada gitu beli. Ada, ada. Nyén tunangé? Né tunangé. Né. Né tunang Ayu, eh. Nyén? Yén beli né selam né. Nyén, nyén? Pro jani sadong kat. Nyén ada né? Saras. Woi, eh, ada demo tau. Woi, ayo, kamu sudah ditunggu sama pacarmu yang bernama Saras 008. Si Cepan 008. Nak yo ngelah ta tunangan, raga sing dadi ngukur. Oh, kéto. Ah, awak pada-pada kelih. Oh. Si cik, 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 cik. Yén tunangé? Ah, kéngkén? Yén anak tunangé? Ya, ngelah tunangan paling bagus tadi ini dari panitia. Nyén? Tuh, beli senglat. Oh, beli senglat? Ah, alih gé tutup potong aja sampai bagi orang sampai pun tuh. Neken mana beli senglat? Beli senglat, lat. Oh, hah? Nyén? Beli senglat. Oh, beli senglat. Beli senglat. Ali curok di kuping beli kita, beli. Eh, si sing dadi gitu. Bukan. Beli senglat. Beli seng. Senglat. Senglat. Oh, senglat. Nah, biasa nggih bungut ngomong ngalih. Eh, bungut sing dadi. Biasa kan. Nah, nah, jani, jani, jalani banjir. Mai, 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 mai. Nah, ya, suba kéto yang siaga, ya, siaga beli, pang semangat, gak ngaturang, ya, tepuk tangan. Oh, tepuk tangan, tepuk tangan. Acara selanjutnya itu potong kue, ya. Ini acara potong kue, Perwada. Ci sing nawang. Enggak. Né prémon calonarang. Prémon calon. Kadén ci bebas dituju. Ay, jadi Perwada siap-siap beli salin, beli klepon, siaga-siaga. Wah. Nah. Cekek lama. Oh. Ini pemesan barang malu. Sekadi bulan purnama. Beli Salim, telepon. Siaga, siaga. Ya, ya, jalan, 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 jalan. Berdiri. Selamat pagi, Cikgu. Wéh, pagi né pokoknya né. Malam. Jam 1 jani. Ulang. Ulang. Berdiri. Selamat pagi, Cikgu. Oh, Cikgu besar. Eh, keponakan. Jak Prawada, ngelek-ngelek tadi juga kena jak Prawada. Né orang jegég nih. Né orang ci jegég. Eh, memang jegég ya. Memang jegég ya. Jegég. Nah, jalan jadi. Jalan, jalan, jalan. Jalan hijau. Eh. Ai, ati, pejalan. Coba. Lesebian ajem. Eh, belum. Jang-jang anyar, melang-melang anyar. Eh, cang borin cang ci. Kéné bo émén ci bebaik ajak ci. Bekelné ci balon udara, nu maci si selimput kéné. Sing ada ya ini. Hah? Sing ada ya. Ada ya. Sing berguna pelampung. Aja, beli saling kelepang. Ya. Ya. Yén kadi rasa ngelah adi cekek dang listu ayu kali dini medal sing itu jijang aturang ayat jijang aturang ayat jijang jijang lasa kita kalian saya. Oh, saya jaga ini gitu. Aja. Meh. Mari kengken. Yén kadi rasa ngaliang saé dini bajang-bajang PKK, PKK dini di pejeng. Oh, ngaliang saé di PKK apa pejeng? Yé, di pejeng ayah nih. Sing mendahulu nih. Ijang ayah saya. Oh, Bedulu. Nyi Pejeng. Di Desa Bedulu, Kecamatan Pejeng. Wih. Awak, Ci. Kengken. Maksud beli kengken? Bedulu, Kecamatan Tabanan. Eh, sing gitu, weh. Kecamatan Badung. Weh, jago di Badung, baik di Gianyar. Eh, Kabupaten Bedulu. Eh, apa adané Desa Desa Bedulu, Kecamatan Gianyar. Blahbatuh. Kecamatan tuh. Eh. Blahbatuh. Oh, Kecamatan Blahbatuh, Kabupaten Bali. Gianyar. Duak-duak kena cenik-cenik, kena beli blok aja. Nyi sing nawang nyi ngelah panak nini né. Nya ngelah panak dini-dini. Nyi sing nawang. Nya ngelah. Émén jak bapak. Oh, jang émén nya ngelah bapak jak perlu ada. Ya kadi rasa ngelah adi jegég ngelolek kéné. Lon. Aliang saé dini. Eh, aliang cang nyi saé ajak ibu né. Ibu kén. Né Ibu Julia. Oh. Hah? Ibu kowe? Nah, kowe lah ibu tuh. Ah, kowe lah, kowe lah. Eh, kayak sing lah ibu tuh. Yén kadi rasa ngalih saé sira potongan ibu tuh. Yén aliang saé ling ibu né. Kengken. Boleh cang bawa banyu ling dini. Kengken. Eh, ibu né. Julia Perez. Julia Perez. Yén yang jegég adiné. Ényé. Ényé. Jelema sing beres. Saya ngaran jelema sing beres. Aw, yén potong uli di duri mara luung. Yén dari belakang. Yén di belakang, cara Bu Ayu. Cara Bu Ayu. Cara Bu Ayu yang belakang. Megenyol. Hah? Yén dari ya, yang samping. Samping. Ya, yang samping, ija nyidang ngaliang saé. Nyidang sing ngaliang saé, yén uli di depan, ra nyidang ngaliang saé. Yén yang depan, ija nyidang beli ngaliang saé. Yén uli di duri cara Bu Ayu. Bu Ayu. Yén di depan cara Temuyu. Sing ada luung menék oké. Nawang Temuyu, nawang Temuyu. Apa Temuyu? Ané kéné, kéné, dong balik kéné ya. Blon. Seken percis sih kenang cara Temuyu ngo. Panak jam Temuyu. Nah, yang kita lanjut, lanjut, nah, masalah itu. Ah, lanjut. Nah, lanjut, lanjut kita. Ayo, kenapa? Nah. Ama. Wéh, wéh, maling, maling, maling. Wéh. Wéh, wéh, wéh. Wéh, wéh, léwat, wéh, wéh. Wéh, léwat, wéh. Engkén. Engkén, engkén nyi to. Engkén nyi yo. Blon. Blon. Oh. Wéh. Engkén nyi né. Anak mual. Néh, boring cang nyi. Engsing. Engkén. Engkén. Sudah beberapa bulan. Apa bulan? Ada. Engkén, engkén. Beli Solin. Ah. Wah. Beli klepon. Wah. Ngidih tulung. Apa idihnya? Sing ada nasi kotak. Nasi kotak dagingnya. Mangkengkeng. Cang lucu sih sing kena nih. Né lu juari kan yang orang nasi kotak, wéh. Bu, bang tawang, Bu. Di tas né mah ban-ban dua, majeng besik, mimba besik. Wuh, orang sing maan nasi kotak. Ci sing dadi kéto, sing dadi buka aib. Oh, orang nyama beli orang buka aib. Ci sing dadi buka aib ya, wéh. Kéngkén. Karena apa ya mabekel nasi kotak dua mulih? Karena kéngkén. Karena apa? Karena apa tawang ci? Karena apa? Jumahné ada né madan rerama dua. Oh, iya, berbakti ajak rerama. Berbagi ajak rerama. Apakah kita harus berbakti dengan rerama dengan mengkorup itu punyanya saya dua? Bahasanya. Iya, beli mas menjuta nyamuk kira-kira. Ini caranya. Kéngkén. Ya kan berbakti ajak nyama, ajak émén bapané. Oh, benar. Dengan ini ci harus gitu. Harus gitu. Di banjar. Di banjar? Oh. Engkén cara. Di banjar man nasi kan nak mau apa dané ngayah ci banjar. Benar. Kan man nasi tu wadah ingko tu. Wadah ingko. Aba telu. Ci sik, emen bapan ci sik. Ah, benar. Ya suud ci ngaba mulih tuh. Ah, benar. Coret ci di banjar ci andas. Adi coret? Sing cocok né bungut paung né gitu. Sing kéto, revisi ya. Di tempat saya itu tidak membungkus isinya, tapi mengkotak prasmanan. Kotak prasmanan? Iya. Berarti sugih-sugih berarti? Saya cuma pedidi ya. Prasmanan. Oh, tapi aku kotak itu. Aku kotak, jangan bawa kotak dua di rumah. Tuh, bawa waduh. Apa orangnya? Anggen. Kotak. Ngaba kotak jumah. Bang yo nawang, bo. Kéngkén? Ngigel jumah yo, eh. Ngigel jumah yo. Apa orang jak mau kotak? Apa orang? Nawang apa ngocang itu? Apa? Kau cang banget. Adi kau maksud beli. Kalau cang nyemak nasi kéné, oh. Ah. Yo mau kau cang. Mau kau. Jangan berpikir. Mai berpikir gitu, kéngkén? Oh, cang bang kau mungkin kenang-kenangan gitu. Ah, benar. Cek lurus cang oreno. Ah. Wih, nyemak nasi. Nyemak nasi. Nyemak. Kadang nak bang piring. Kadang nyemak piring. Cek kau anggo makan. Karena ci salah tempat makan. Men ijo cang harus makan. Umah jangan di samping tuh, di samping umah kumping jangan tuh. Oh, pelih cang. Pelih umah kumping cang nak makauan, sik cang nak mapiring sutra. Apa? Wih. Jadi bu, mapiring sutra nih jangan mungkir. Mau, oh, belah-belah. Lah. Mau pangsek. Eh, sing gitu, Blon. Mén, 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 dadi sing gitu. Eh. Raga magradak-gruduk ngaturang ayah, dija raga ngaturang ayah? Di Bedahulu banyak. Eh, Bedulu. Bedulu. Bedahulu. Di Bedulu. Oh, Banjar Sampiang. Wéh. Jai busan goreng, eh. Banjar apa? Banjar apa? Banjar apa? Itu langsung lupa. Hah? Biasa, biasa, biasa. Eh, jangan cenik gitu aja sama kita di Perwado. Eh, Gus. Iya, nang yang doang, aja supir tengah. Eh, pasti Gusné bapakné ganteng. Bapakné ganteng, bo pasti. Iya iyalah, gitu ibuné. Tolih nak, oh. Kéngkén? Ibuné, bapakné ganteng. Ija bapakné ada? Ada bapaknya, sayang. Oh, kerja? Oh, kerja. Wih, kesempatan, Plon. Kasih kesempatan. Maksudnya kesempatan, kéngkén? Bapakné kerja. Terus? Nyanan ibu ajak tiang. Hah? Bekerja. Eh, bekerja kéngkén masa beli orang gitu ajak ibu segek gitu. Sing dadi, sing dadi gitu, Pak Gus. Ibu tak juang, ah. Tengeng dah, nih. Eh. Woi, woi. Nah, kai Eh, beli melah-melah ada kasusnya. Hah? Seorang anak kecil mau mengantem bondres gitu ya. Eh, kita kan friend ya. Friend salam dulu. Eh, alé, alé, panakné babakan méméné. Tadi semua dong gitu. Nanti malam ya, Bu, ya. Eh, apa tuh? Sing dadi kéto. Ah, jan sing dadi kéto beli sawang ija raga nak ngaturang ayah dini, tata titi raga kéngkén raga jadi pergina tuh inget nak, eh. Oh, gitu, harus ingat tuh, gitu. Beli penyanggra dini. Hah? Penyanggra dini. Bo, busan. Nyi nak tumbén nyi masih mai. Iya, jelas tumbén nak ngaturang ayah dija pé ngalihang saya kadi rasa gumi seni dini dija pé ada ngaturang ayah. Oh, gitu. Aja perawata kita ngaturang ayah pang sepanjang manyanggra sing gitu nak ngayah, nak nembe nak ngayah dini sing gitu. Oh, tumbén nyi ngayah. Ah, nembe, tumbén ngaturang ayah dini sing gitu, lugrayang titiang dumun antuk pangastungkara titiang dumun. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Yé, punapi gatra? Becik. Becik. Punapi gatra? Becik. Yé. Ampun ngajeng? Ampun. Ampun. Ampun ngajeng? Yé, tiang durung masih. Oh. Durung ngajeng iki. Durung ngajeng. Durung ngajeng, Bu. Né mau ajak dua né adi mata balik. Bu ngajeng. Cantik sebenarnya, dok, kayak sebab coba senyum deh. Nih, yau. Cang berpikir. Nepuk né bajang-bajang kedat matan dia. Cang berpikir nepuk mok né baju putih né. Baju putih tuh kéngkén? Inget cang ajak WC cang. WC jumah? Oh. Kéngkén WC jumah? Inget cang ajak kloset cang né nepuk mok né kenyem manis né. Biji perawadan, jadi kurang kloset. Oh, kéngkén tuh beli? Sing dadi. Sing dadi. Sing dadi. Mana kéngkén? Nepuk sebeng ke, eh. Ah. Adi ngeling beli adi. Boleh bilang ya ayo gitu. Kita saja mau ngomong. Kita mau ngomong. Ya, Bang. lu. Kenapa? Pang lima tolak. Maksud, Bang. Eh, Blon. Ah. Ci bes PD adané to. Ada PD? Én jeneng ci kéné biduk. Biduk adané jeneng ci né. Apa madan biduk? Biduk, né apa biduk adané? Beduk. Beduk. Én ci ngalih mbokné, mara mulih ci, mara mulih mbokné melali, mara ci ka diwang né kan. Én cang kan, kan. Kéngkén, ke umah céwéké cang. Macelep cang di umah céwék, sangro cang ajak émén céwéké. Benar. Menyelén. Kéngkén. Én ada, én macelep ya ke umah céwéké. Éméné sedeng manting kéné. Sedeng manting. Teka ci, set. Mék, Mék, céléng, Mék, céléng, Mék. Karena apa ci orangé céléng? Karena kéngkén yang maunya beli timpalnya céléng. Ci harus bahagia. Adi cang harus bahagia. Pertama, céléng to mawiguna. Mawiguna? Iya. Ih, mawiguna céléng. Purwiguna. Apa gunanya? Tampah galungné. Jadi yang kayak samsam. Samsam. Oh gitu nama beli. Iya, iya, terus. Ijo né. Iya, iya, iya. Kali ijo. Beli, beli, kata, beli, kata. Beli, beli, kata, beli. Beli, beli, kata. Ayo, beli, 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 beli. Awal, beli, awal. Eh, kali ijo. Beli, main malu tuh, nah, gitu, nah, aja perlu ada, lah, yang tumben, nah, ngatur ngayah, dini sing gitu. Aja, nih, tapi luar biasa, dini sing gitu. Apalagi cara zaman jani, zaman milenial. Oh, zaman milenial. Zaman milenial istilahnya lagu generasi jani zaman Z sing gitu tawang beliné. Z, eh. Makanya dini, terutama beli aja yang dadi truna, dadi bajang melah-melah ngalih tunangan tawang beli dah, sama memilah-memilih. Benar. Patut cara gendingannya tawang beli zaman-zaman jani kan, ya, nak, nih, zaman jani kan zaman globalisasi maju. Oh. Apa tawang nak di zaman jani, pasti itu tau tua ten. Contoh nih. Contoh nih. Kalau tahu lagunya kita nyanyi bareng-bareng ya. Nah, ada sing demen biu susu. Ada demen jaja uli. Gati-gati garang sidem. Beguling maju ke paku. Eh, tepuk tangan. Ulang, coba ulang. Engkén. Engkén ulang esan. Apa? Di belinge sing ada nengak ngaku. Cang matakon, buat aing ngemeling nggih. Ijo yang nak cewek ngidang ngemelingan. Hah? Mana ngidang ngemelingan? Cara. Bu, bungut cie. Ah, kasih. Iplon. Iplon. Eh, ulang, ulang, keket tuh, keket, keket, cang, cang, cang. Eh, main kita di mobil, di mobil, main, main. Keket, satu, dua, tiga, set. Nih, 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 malu. Keket, keket. Ada siaga, nah. Masih agak, siaga. Yuk, ngambil. Satu. Semua, semua harus kene. Lah, bring. Ah, kasihan. Eh. Gitu. Tawang beli zaman cara jani, apa nih viral-viral tuh nih tawang, tawang beli. Oke, itu. Oh. Engkén munyiné santo, Plon. Engkén. Engkén munyiné santo, Plon. Ah, telepon bunga. Kami, kasihan gitu, bempok ben orang beli ya. Ay, Benci menggening, Des. Menggening, Cibin. Ada nih demen biu susu. Kita dalam beli acara zaman jani, kengken. Engken. Apalagi raga generasi muda. Yang generasi muda. Dia jadi pepinahan. Oh. Alin-alon ngalih tunangan. Patut sara gending nih busan. Oh, harus ada yang ada yang ngalih tunang gitu. Ah, tawang beli. Adi gitu orangnya. Contoh nih. Engken contohnya. Ini harus. Engken tuh. Ada, ada. Ada. Eh, tuh majalan ada yang ada. Majalan tuh ada yang ada. Ya, yang ngalih tunang tuh harus ada yang ada. Ada yang ada. Contohnya kengken ngalih tunang pang ada yang ada. Ini bang ngalih, ngalih nih. Yé, adi sing gitu. Nak ngalih nang. Tuh ngalih-ngalih ada aneh, ada yang ada. Menyanyi. Ini. Eh, bangsat. Dan nak kita tawang beli. Ngomong gitu. Eh, yang ngelah, beli ngelah adi kini jegeg kini sekan-sekan sing ngidang ngalih tunangan. Ngidang, tapi syaratnya ini jadi joget. Maksudnya sing gitu dong, gak joget malu. Oh, ngalih tunangan. Eh, iya. Cang kal ngalihang nyi tunang dini. Tunang ké. Kal jodoh cang nyi. Ya jelas, pang harus sesuai dengan kriteria. Kriteria nyi. Yeay. Oké, kriteria nyi. Yén cara zaman jani sing kéto ya sing demen ngalih madan apa tuh tunangané truna-truna. Adi kéto sih. Pocol. Oh, pocol nyi kéto. Jelas, apa ngajak nyi pocol? Ibaratné pantun. Pantuné. Suna-suna di Mangani, Padang Gajah, ke Tegalalang, ke toko meli buku. Artiné? Truna-truna zaman jani lebih gagah di jalan sedangkan meli roko sing payu. Eh, nyi sing dadi meremehkan anak truna. Déngkén. Sing dadi. Jelas lah, seorang wanita itu butuh kepastian. Jangan buat wanita itu ilfil. Eh, nyi sing dadi kéto. Déngkén, jelas lah wanita. Doang malu wanita tuh butuh kriteria. Dilarang mencari cowok yang istilahnya red flag. Hah? Tuh, lawar. Wéh, lawar black ada itu red flag. Kéngkén, kéngkén, nyi sing dadi kéto. Kéngkén. Bedakan nak truna ajak nak tua. Maksud beli dada tuh kéngkén. Eh, nak truna tuh. Ya, truna tuh. Eh, nak truna tuh penyejek jagat. Oh, penyejek jagat. Oh. Ya, ané tua. Ané tua sing nyak jejek jagatné. Oh, sing nyak jejek. Beluk. Beluk. Ya, perwada kan. Cenderung, cenderung mental. Éngkén. Apa tuh? Bilang. Éngkén. Nyén. Nyén. Sing kebuan sing beragat tuh liak. Sakana jang, cana sebenarnya duni nak ketak-ketak yang beli tetantu. Niki. Ané beli tetantu. Ané, Cén. Dia negak di kursi ya. Oh, ini duduk sandé tuh. Wah, duduk sandé. Kita bagus beli tulis nak kulit selem terabot tuh akik. Eh, kén kulitné selem orangnya. Tuh, tulis nak kulit bapak. Ini sing ya kulitné selem. Mengkéngkén. Paras ya kéné apa adané tuh? Éngkén paras bapak eh. Eh, patuh carané jeneng bapak ajak paras tuh. Sing asik. Sing kéto beli. Eh, memesu maksud cangé. Sing kéto bapak tuh nak bagus. Kéwala pelih beli Embody. Eh, cara bajang-bajang dini tulis nak beli Embody Citra White yang bapak tuh berbeda. Apa Embody-né? Citra Black. Nyi sing dadi bapakné kompékné tulihnya. Ya jelas, nya marah berpengalaman. Cang percaya bapakné kompékné gedé né isi apa? Pes 500 ribu. Salah. Men apa isinya? Surat utang. Surat utang ya makut itu orang beli ya. Ya perwado kan orang beli gitu. Ngoyong malu. Bapak. Sira beséng, Bapak? Sing ada nang ngerap séng. Ah? Sing ada ngerap séng. Sira adané, Pak? Bagus genjing. Wih, bagus genjing gitu, Bapak, Pak. Gitu jeneng Bapak jero pojok sama lunak. Gus, ini adan bapakné. Irintuk kéné. Ah, ya? Irintuk. Pak Rintuk. Bébék yang jumah kan adané Mary. Wé, Mary. Meri. Meri, Meri. Pak Rintuk. Ayo sing beli tuh. Nggih, nggih. Coba nyi nakon. Oh, iya, nakon. Kén cang peturu wani sing nyak. Oh, sing nyak. Wéh, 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 wéh. Ini panak ini. Oh, tuh panak. Jika okan bapaknya. Sing, batawang éngkén cara ngaé pidan. Éngkén. Ngangsahan. Abi ngangsah maksud beli éngkén. Mana anak ini, Sa? Abi sudah barang bangkung yang beli gitu. Eh, ternyata Mén Ayu ini, ini ada Mén Ayu ini rabéné tuh. Oh, sing. Oh, ibuné sini. Pak, aman, Pak. Eh, nganten, Pak, bempok bondres gratis. Ber. Nggih, Pak, nggih. Nganten Bapak bempok bondres gratis. Kéwala banyak disuut nih. Biasa nih ya. Saya suka pesan Pak, Pak Rintuk nih. Hah? Wéh. Oh, Pak Ngurah. Pak Ngurah, Pak Ngurah Rintuk. Adi, kemo ampun. Ngurah, ya, ya, ya. Dong, ngoyong gitu. Bapak takon nak nyi nakon. Pak Ngurah. Pak Ngurah. Eh, tenang, sayang, tenang, sayang. Moga sudah mau vaksin. Ya, tenang ya, tenang. Mamanya ke mana? Mamanya ke mana? Mamanya ke mana? Mamanya ke mana? Mama. Hah? Oh, ini ada nenek. Hah? Dék Omang. Dék Omang. Pak I. Ijo kakadé gigi ya? Hah? Ijo ulung kelas ya? Di sekolah? Adi bisa kelas? Hah? Aduh, sebelah. Cang sing, apa namanya, cang sing beda pikir, cang. Eh, kan tuh. Nak nakon yo, nama saya nyén kadé orang. Oh, yang nama lu, nak. Adek, adek, diam ya, diam ya. Ya. Diam ya, ya, diam ya. Boleh merayu bapaknya? Boleh? Boleh? Boleh ya? Boleh merayu bapaknya? Nyén. Tukang tuh, eh. Ngoyong Beli Saras. Nyén adané, Kek? Beli Saras. Nak lu nawani? Sing Beli Saras. Saras. Saras benang kadé beton. Beli Ngurah. Beli Ngurah, tahu nggak perbedaan Beli Ngurah sama telat sekolah? Apa beda? Kalau telat sekolah itu kesiangan, kalau Beli Ngurah itu kesayangan. Mau Beli Ngurah mau ngomong ya? Again. Ayo nganten ya. Weh! Itu nanti itu nya, ikut aja nenek. Sok. Eh, panak nenek. Eh, ya. Ya, ngoyong ya, jelas, mungkin kamu wani. Ya. Mungkin wani. Ya, iya, iya. Eh, tadi, Cek, tadi, Cek. Eh, tadi, Cek. Eh, Bek, dong ngeling, Gek. Né nak wani né. Én bapak gek én nganten ajak tuh perang dunia. Eh, Beli, mani puan ada kasus, Ben. Oke. Seorang liku ngerayu bapak panakné ngeling. Tenang, Gek, tenang, Gek, tenang. Sing kéngkén, sekané ento nganten kanti perang dunia. Maksud perang dunia, kéngkén? Dua tombak berperang. Ngawang orang dua tombak berperang, eh, jelas dah, Gek, sudah operasi, tong, Beli, ya? Operasi nyi. Malah jelas jadi cewek tuh harus tahu perawatan. Operasi koné plon. Mimpus. Saya jak impus maksud tong operasi di Thailand, cangkok rahim tong, Beli. Rahim apa? Thailand cangkok rahim. Rahim apa sih, yo? Ah? Rahim apa sih, yo? Boleh, dokter ngomong rahimnya apa namanya, apa namanya nyangkok rahim. Rahim apa sih ini? Rahim bangkung. Lekat palanya apa? Apa? Kucit. Antos lu. Kéngkén. Cang berpikir ajak mbokné. Saya ngoyong malu, ngoyong malu. Harus ngidih telu nih, malu. Damai malu, damai, damai. Damai, damai, damai. Eh, Mbok. Mbok, gini caranya ya. Banget dong, ya, yo. Eh, gini caranya, Mbok. Eh, nanti rekam kita bertiga. Nah, jenong yo kerasan. Maksudnya? Tek, sulin 2040 dengan Gek Ira dan Klepon. Ah, terus itu? Makasih sudah membuat saya nangis. Gek, gek, ngeling aja, gek, gek. Jangan, jangan ngeling. Jangan, jangan ngeling. Aku udah lea, ibu dong. Eh, sut, sut. Sik. Jero mangku. Sut, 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 eh, sut. Jero mangku, jero mangku gue. Jero mangku ya. Adi gitu. Kerong, kerong. Jero, jero kerong. Nah, ngoyong, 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 tadi gitu, tadi gitu. Sut, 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 sut. Pis, tadi gitu. Pis, Kek, pis, Kek. Apa pis? Sehingga ya, Mbak, ya, I'm fine, I'm fine, I'm Gensiana, Gensiana, ya, oke? Ah, fine. Oleh hap, mahap, hap. Oleh hap. Sing. Ya benar ya kéné. Ini lah. Oh, ini ngentong nih kéné nih. Né madan anak kesayangan. Anak yang anak sayang bapak. Anak sayang. Oh, makanya konyang orang tua tuh harus sayang ajak panak. Harus sayang, harus sayang dong, Beli. Harus sayang ajak panak, panak pasti akan sayang. Né contoh pasti bapak ini sayang ajak né. Harus. Ajak panak né. Ajak panak. Ah, makanya rayu bapakné. Ah, rayu bapak ya. Makanya adikné nangis. Iya. Itu adalah bentuk, artinya bentuk kasih sayang yang sangat tulus. Ah, tepuk tangan dumun buat Niki. Kayaknya. Oh. Niki untuk pembelajaran untuk adik-adik driki ya. Selagi orang tuanya masih hidup. Niki pembelajarannya untuk alit-alit driki, selagi orang tua masih hidup, sayangilah orang tua. Nih, ya. Oh, sayang orang tua. Sayangi orang tua, kita tampil. Né embah né nyén nyayangin. Embah né kén. Né baju kuning né. Embah Ratu Jodha tau. Ratu Jodha né. Artis India tau. Dari TV-TV tau. Ih. Ratu Jodha. Hari ini. Hah? Ratu Jodha. Ratu Jodha. Di samping ibu baju kuningnya. Ini adalah Ratu Rukaya. Né lah perbandingan. Perbandingan. Dunia pidan ajak dunia jani. Ané mau perbandingan itu kayak Én dunia jani. Engkén. Cara mbokné makawatin. Apa makawatin? Ah, sing misi variasi-variasi kawat isi yo. Apa kawat? Gigi né. Gigi mau kawat. Sing gigi né misi variasi kawat. Én zaman jani. Ah. Én zaman pidan. Zaman pidan engkén. Cara odahné. Engkén. Hilangnya gigi né. Ah. Hilang gigi sih, gigi odah sedang ajang tuh. Ah, jaga pala. Kan sing kéné pas sing kéto beli, jani pas lantang satwa, jani sing kéto, aku nak dadi ngaturang ayah, dini sing kéto. Yang pas sing jauh lah ngaturang ayah uli Badung, dini ngaturang ayah ring. Uli Badung, Badung dini dak cang betul uli Badung. Badung, uli Badung. Ah? Eh, ci uli Gianyar, eh, uli Gianyar, uli Tabanan. Tabanan, awaké uli Tabanan. Eh, gua uli Badung, uli Tabanan. Uli Tabanan, itu menjadi Tabanan. Iya, Ibu Gung. Ah, jadi pas kéné, pas kéto beli, pang ada tiang masih ngaturang ayah sing kéto. Nah, ajak ngaturang ayah icén tari pergaulan. Oh, tari pergaulan ini. Ah, ngaturang ayah tari pergaulan. Apa? Ngaturang ayah tari jogéd. Niki semeton titiang sareng sami sané arsa kayun ngaturang ayah jogéd niki wénten hadiah saking panitia nggih. Kuda? Nggih, wénten hadiah saking panitia. Hadiah pertama nika voucher gratis menginap satu hari satu malam gratis. Voucher gratis? Ah. Itu nginep nih. Di Merajapati. Ayo, ngaturang ayah jogéd. Ayo, pertama beli ngalih pengibing. Oh, nah, jangan ngalih pengibing. Jogéd beli. Ras, maju, Ras. Ras, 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 maju, Ras. Eh, maju, Ras. Ras. Eh, kedé nak kepluk, eh, dolang. Hah? Kedé kepluk, eh. Oh. Bo. Ras. Engkén. Oh, ngalih pengibing belum? Siapa namanya? Hah? Ade. Add WA AA nanti ya. Boleh 2040 ya. TikToknya TikTok. Ayo tepuk tangan dulu, no, buat Ade. Oh, Ade gitu. Ayo, Pak, ngiring, ya. Sang Iping. Ya, tepuk tangan semua. Ya. Méh doang, méh. Apa ya? Ini sama. Ya, nomor 2, Pak Kuda. Eh, sing mani, Jang. Mulai panak nih, Bing. Ini Bapak. Eh, Bing, kok. Eh. Ayo, ngiring, ngiring, beli, lantaran, lantaran, ayo, terkenal, ngiring, ngiring. Nih, nih, nih. Wéh, apa né artinya, apa ya? Sini, sini, Bu. Ajak dua, ajak dua. Ajak dua. Ajak dua. Ajak empat. Eh, ajak omeng, ajak omeng. Sini. Mantis, nyap. Nyap, nih. Ini yang ibu mantis. Ah, penising, man. Ini yang ibu mantis. Ah, 100. Bukan. Eh. Sing tadi yang ngiding. Ah, bu ya. Ayo, ayo. Ini, ini, sudah. Eh, iya, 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 iya. Beli, beli. Wah, waduh. Eh, suwut. Ya, lagi betul lebih yo. Nyak pangkiang luwih, nyak. Wénten niki malih ibing. Ija kon pengibing tukang suling. Cara dangap-dangap goban. Encén bene. Heh. Eh. Boring. Ada aja budi, eh? Eh, eh, sing gitu. Cang bongorin panitia busan. Engken. Nak togo gitu, nak duur misi. Bisa beten misi togo. Eh, beli. Ngawagan. Jangan yang beli togo. Ken. Ngawag kén beli dija bé ngalih ngaturang ayah, dija bé ngalih aku ngaturang ayah dija apa dah pas tukang dulu. Engken. Oh, beli. Ayam nih beli parah tetangga. Aja. Eh, ini harus anggo contoh. Contoh kéngkén. Cocok, sebenarnya cocok ya bang tukang suling. Adi gitu. Bok ngidang ngomong. Makanya macam-macam ya beli lo tante, beli keadaannya beli. Beli, beli. Gong Adi, Singapura gong. Bulér. Bulér apa bulén? Oh, bulér. Gong bulér. Gong, gong sira? Gong bulér. Apa nih gong regog? Sing ada adane luwung ini. Oh, timpal-timpal eh. Ada nak ngeling nah, patut teremok. Iya, ci nak puas sama kenyang. Kan inguang tuh kayak. Yang penting kan. Itu nak gitu perwado ngai beli. Eh, jani kéné. Pang sing mat sing gitu. Raga wada jagat di penepining siring. Iya. Wada. Suana manta magruduga. Hei, Déwa Ratu Agung. Maman. Kéngkén, Maman. Hati kita. Bawas gelahé rengai jani. Oh, tinggal nyén beli. Oh, nyén ada nyén. Ayu. Ayu. Aja aja perwada nawang beli zaman jani sing kéto. Ngoyong nah malu beli suud jani magradak magruduk sing kéto. Oh, kéto nyén bulan suud jani gradak gruduk. Ah, jani pamekas raga ija raga ngoyong ini. Oh, oh. Kéngkén. Sing tawang beli dingeh oto jani jagat sedang grubug dini. Jagat grubug. Iya, boleh nah, eh. Boleh, boleh. Iya, sing ada. Nyat kering dini. Kanti kaya entik-entik, ah, boleh. Oh, entik-entik né bos sing ada. Bo mapaping ko nyak. Aja tawang beli kéngkén. Jani pamekas raga sing kéto. Artiné kan suud raga maliang-liang jani. Jani majago-jago. Oh, jani nak sedang majago-jago kéngkén ya patut. Kau kira gumi suba kerupuk jani. Oh. Jani majago-jago. Mapan raga ngiring Gusti, apa dané? Éngkén. Nyén ngiring raga, eh? Gusti Jero gitu langsung buang-buang. Kéné apa ya ada nawang kang satua. Berat nih. Cang busan mara ka dini pang nyén nawang. Prabu Kresna. Prabu Kresna. 5 hari cang sing pules. Éngkén kéto. Oréné cang cerita ajak jero nyén ada. Éngkén. Jero Budi itu. Oréné cang cerita. Lén kéné cerita apanya pesu plong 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 plong. Cang orang nah sing mungkin. Terus sing nyerocos teng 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 teng. Nah, mapan kita ini raga oréné majago-jago. Oh, gitu. Jani jalan. Makan kita. Jalan. Yén ning kita jalan jani jua madap-dapang. Jalan, Blon. Jalan. Jalan, cus. Jalan jani jua madap-dapang. Boy, saget-saget deket ini. Oh, toleh nak beli, toleh. Oh. Kéné toleh jagat tawang beli jani. Ayo, ayo, ayo.